Lub phw sawv ntsia. Leej ncas yuav rau koj nti. Nplhaib los av ti na. Huaj tshaj. Kuv mas ya cuag noog xwb na, tam sim no laus lawm, tsis tau. Zoo li saib na, phab ej no yuav ua na. Tus no huaj tshaj na. Tus tsis tau muaj npe dua na. Ua tsis tau tiag. Koj ib mus hais yam. Koj lub no thiab leej tsev. Qab tshaj na tsoom phooj ywg. Tswv hais, koj pom tswv hais tias, tswv tias txiv neej mas yuav tsum noj npe thiab. Kom poj niam noj li yam na, poj niam txhob pub noj cov no na. Ncuav li cov ib mas yog dab tsi no. Hais ntsis mas. Cov nas ej, movie tshiab. Phab ej ho. Tus keeb peb mas yeej tau noj li no tas li thiab, peb yeej los muaj nyiaj na. Peb tej no peb noj tooj noj hlau xwb. Cov phooj ywg lam hais kom lom zem xwb na. Twb txom nyem tshaj tsis muaj nyiaj siv thiaj tuaj ua movie. Cov lawv tsis tas noj mov, noj npe xwb ho muaj nyiaj yuav noj. Ob nplaig, ob nplaig. Hais tshaj yom. Pab no yug, peb cov phooj ywg no yug xyoo 1992 nkaus xwb na, zoo nraug tshaj. Peb txawm noj cov no xwb na. Cov no mas txias tshaj na. Cov no mas yog npeeb tiag tiag. Phooj ywg na, pab los yawm noj thais xwb na. Lawv hais tias laus yuav mus ua yawg no tsis yog los yawm. Tsoom phooj ywg nej saib na, nyob puag pem ntsis laj xwb na, huab ntsaus zias xwb na. Tsob no yog tsob vaj khaum na, loj tshaj na. Loj tshaj na. Teb chaws Viaj Nam na, zoo nkauj heev na phooj ywg. Nej cov tsis tau los txog teb chaws Viaj Nam, los saib na. Hais txog ces hnub poob kiag cov qhov ci ci tiag. Teb chaws no nyob rau Nyab Laj qaum teb na. Nyob puag pem qaum teb na. Nyob puag pem Nyab Laj.